Muhammadu Balde, ɓe hawri e paykun an kun hanki. Ko adii kon tawde Alla, mo wi'i ko haa hanki woni e ngurndan makko ɗan. Ɓaa men ñallu ka duɗal, 8 heures, 12 heures meɗen janngude. Men immii to, men arti ka suudu. Mi woni haa 14 heures, ɓe soƴƴi. Men yaari kadi ka duɗal. Ɓe woni ton haa 18 heures o yoni, men yalti kadi. Meɗen artude, min mi rewi laawol dowwol ngol, ɓe rewi ley. Mi aditii ɓe ka suudu. Mi lanndii, min, a, honno paykoy ko hewtaali? Ɓe, a, ɓe hewtaali taw. Donc wonoy ɗon seeɗa, paykun gurehu makko goo ari. Kun men iwdi ka duɗal ton. O ari, o tawi lan salligaade. Kono o aami wowlande lan min. Min ni ko honto Paate? O inni, a, Paate no arde. O wowlaali. O feƴƴi, o yahi o wowla neene makko. O wi'i, "A, Paate fellaama ka koyngal." Neene makko ari wi'i, "A, ɓe wi'i Paate fellaama ka koyngal." Min e, o mi arde e mun haa ɗoo, o fellaama ka koyngal. Ɓe wi'i, "Hii, o fellaama ka koyngal." Min ni, "Awa, o maayii non?" Ɓe inni, "O maayaali." Donc, kono ɓaa fewndo on tan ɗon yaataako, mi acci habto on jiwla ɓutti seeɗa. Min e kawtalɓe an ɗiɗo, no jogii ɗo motooru. Men immi, mi lanndii honto non ɓe woni. O wi'i, "A, ɓe naɓii mo ko Teysi, ɓe naɓii mo." Tawi toujours paykoy nodday lan, ɓe lanndoo, "Paate hewtii ton?" Min, "A, ni ngu noddaandu ɗoo, ndu ɗoo alaa jam." Paykoy to ko ni nodda, "Ustaas en, Paate hewtii ton?" Min, "O woyee." Ɓe inni, "Honto o woni?" Min inni, "Ɗoo moƴƴaali." On tuma mi lanndii, ɓe inni ko Teysi ɓe naɓi mo kanko. Inni min mi anndaa on labdaane Teysi. Ɓe tinno, ɓe inni ka ɓe watta test fii jabet. Min, a, ɗon miɗo anndi ɗon. Ɗum tawi jooni woni telen 20 heures, telen 20 heures. Men immi, men yahi. Men hewtoyi. Men tawi ɗon docteurjo on. Docteurjo mo men tawi ɗon on. O werni men, o lanndii ko men honɗun e paykun kun. Min, a, min on ko ɓiɗɗo an reedu. O wi'i, "A, awa, condoléances." Min e kere o maayi, o wi'i, "Ha, addaaɗo ɗoo on dey maayi." Min ni, awa. O yaltini photo makko on ka téléphone. O wi'i ko o. O wi'i lan ko o, min ni way ko o. O wulli. Kanko docteurjo on o wulli moƴƴi. Min ni yo muñño. Ni fow ara hewde ɗo. Min ben makko, kanko docteurjo on, warɗo mo on, fow ara rewde ngol laawol. Min ni yo muñño. Min ni mo jooni non ko honno, si mi waawa yiwde mo. O wi'i, "A, gasataa fii honɗun." Directeur maɓɓe on naadii mo ka chambre froide. O acciri si men arii, haray ko bimbi men aroyta. Min ni, awa. O ni ko kanko, min ni ko kanko tigi ni. Parce que kanko docteurjo on, o wulli moƴƴi non. Min ni yo muñño. Tawi ko min fankinta mo. Tawi ko min fankinta mo. Min ni awa. O wi'i, mi lanndi ko leere hombo. O wi'i leere mo men yahi o. Min ni awa. Donc, kono min mi arti. Mi informi ɓeyngu nden vraiment o maayi. Min informi, min informi famille on. Ɓe fof ɓe anndi o maayi. Donc, ko non feƴƴiri. Ko mo duuɓi 19 no arande, ko le 10 octobre 2004 o jibinaa. Quartier on ɓe anndi, quartier on anndi. Fure on hettaaki taw. Yawɓe ka labtaano ɓen, ɓe noddi men ɗo jooni, ɓe inni, ɓe hari oo ɗoo on, ɓaa ko ɓe tato wara. Kono oo ɗoo on hari ɓe anndini, hari premier ministre on noddaama. O wowlanaama fii oo ɗoo. Donc, kanko premier ministre o noddi ministre de la sécurité on, on ɗon immini sandarmuɓe Matoto yo ar waɗa enquête, waɗa kaydi, jonta ɓe hure on. Kono ɗon ɓe sakkiti jonde men ɗo jooni hiɓe ɗum. Hewtaali taw. Min ko Balde Mouhammad. Kanko ko Mamadou Paate Balde. Ino maamatoro makko ko ɓe o initira ka neene. Ɓee ɗoo. Bon, la zone